Паддзахадон Думӕйы бахастой ивддзинӕдтӕ хойрӕгты ӕргътӕ фидар кӕныны фӕткмӕ. Йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕргътӕ мӕймӕ 30%-ӕй фылдӕр куы фӕбӕрзонддӕр уой, уӕд регионалон хицауадӕн бар уыдзӕн ӕргътӕ уымӕй уӕлдӕр схӕцын мауал бауадзын. Нӕ республикӕйы хойрӕгты ӕргътӕ бӕрӕг кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ. Бабӕрӕг кодтой супермаркетты 24 хойраджы ӕргътӕ. Рейдты бӕрӕггӕнӕнтӕ ратдзысты монополийы ныхмӕ арӕзт федералон службӕмӕ. Абон бӕлвырд кӕнӕм дуканиты хойрагӕн цы ӕргътӕй, уый, ӕмӕ фыццаг хатт ӕм кастыстӕм къуыри размӕ, ӕмӕ уымӕй абоны бонмӕ фӕзынаргъ и афтиддӕр хъӕдындз, 10%-ӕй фылдӕр. Кӕцыдӕрты фӕасламдӕр сты картоф, сӕкӕр, ссад ӕмӕ цалдӕр хуызы дзул. Иннӕ ӕргътӕ куыд уыдысты, афтӕ баззадысты. Уый мах ӕртӕккӕ нӕ паддзахады ӕнцон уавӕр нӕу, ма кӕсӕм уый тыххӕй, цӕмӕй ӕргътӕ уӕлӕмӕ ма цӕуой, ӕмӕ кӕм ис гӕнӕн, уым сӕ гыццыл фӕуромӕм. Дуканиты хицауадимӕ дӕр ныхас кодтам уый размӕ, ӕмӕ уыдон дӕр ӕмбарынц, аргъ уӕлӕмӕ исын ӕваст нӕ хъӕуы уый, ӕмӕ кӕцыдӕр хойрагыл ӕргътӕ фӕкъаддӕр кодтой, кӕмдӕр айстой наценкӕ, иннӕтыл та кӕнынц акцитӕ. Ӕмӕ уый руаджы ӕртӕккӕ ӕргътӕ уӕлӕмӕ нӕ цӕуынц, кӕцыдӕртӕ та бынмӕ дӕр хаудысты. Ӕмӕ уый адӕмӕн у стыр ӕххуыс, ӕртӕккӕ гыццыл бабыхсын хъӕуы, уыцы зын уавӕр ацӕудзысты ӕмӕ та дарддӕр нӕ цард хуыздӕр кӕндзӕн.